Kwa olu wamke bibiro a tyo itimnia. Uilu hito mu masichone ngutono. Ngu pasine dua koko nanga. Shachu kwa ondo hiv kishima yamu uweleyo kwa unane verin. Mnenge kwa. Kila ondo ne. Hi kigenese ityo mom la je. Mnenge kwa. Manem fame ka shima yondu jene shachu ka ken Yeremia. Ityo kunu kolutan karunyi. Ivru shapu ka mom la. Aondo ka na haye. Famba mhen. Mon luwe mi sha vene. Kamba mhemba dido, kamba mhemba bim, kamba mhemba boga, kasha chui duene ido kemasityo. Aenina pa duwe wolodo kemasityo kiti Yesu Kristo. Mnenge kwa nene kigenese choi mom ivru sha kunu kalutan karuwa, shin kunu kalunie nila ikaye aondu veve do akaye mane bishi. Senen ngen imneta gemaneu ulusha kevien ishu ishinze gemge maninyo ipuru shakwa ondu mahama kwa wekbelan ashata chi velusha kevien aondu te anasem kabsha kwa orune vei umlu duenemi nyan uhitom umasityo keye nyomi 2024 neyo yo yamti. Aondo kaondo naiveren. Aondo kaondo shima na ilui wayo naifanga. Mnenge elaondo bao. Chima na ondo bao yo. Aondo vande solunta. Aso jili dido. Aso hama kwa. Mgere ma dido. Uifimba dido. Imo ikoni dido. Uflawa mba dido. Ukengire do. Environment une do. Wegevi humai dido. Hama kwa dido. Inyami dido. Hama kwa yanu dido. Atamaikono dido. Aondu wele kane adido vewo chive avagbanaye. Vagbe oyo shi aondu shitashe kawene kwa gene ngu uigbe pone eve. Mana masi don beyo. Akundu oyo. Ae kwasi akawene une kwasi une nana. Atsuwa honu nana kwasi anana. Ave o kijiri kundun yo. Aikiene shi Aondo va Tema Imongu o. Vilame vitumendu. Ikundu oyo. Kai! Injane Aondo so umache. Kyo yamti. Hampe ulu. Manilu bumenwe ilu kaaye. Aondo so ugayo kaye. Welu o shoibo. Baka shoibo ilukene wela Aondo koi homye. Ishoibo la satan va fo wemi ka wanu pen shachu na wechan. Pirin we she yangen we unengen Awashima manim dom Aondo. Manaverin Aondo. Shawuma wo kenim bel nyomne. Mukana weme oya. Madam gumu. Gum kwasi. Wam. Wam. Ovesi wam. Mukana weme udo Aondo shima. Mana Aondo. Kana don shima yo. Ka ekwa. Ka vena dido. Vuri shakundu karunie nine. Ela Aondo wele kane jimichi yo ave o didolo kwa shana. Kwa Aondo. Shada manifa. Lukwa Aondo iverin. Aka eve ma. Injane ya bapevelu ikomga. Bapevelu gononga. Bapeve ve sadina hanga. Aka eve ma. Sheka eve se. Aondo shimana. Ilusha choiti. Ma wolu ngwanamo. Inyilunja ehuma tie. Akanga zanka dongala. Mgukana weme. Aondo ne. Ka the God of multiplication. Ka the God of increase. Asoye wo se. Wo yeme. Wo bange. Nyane uluchuku nene kam hito. Kam kuru kwa.
alukwaye enyomi 2024 yetsule yetavi pailulu umade soyo ngukana weme udo Aondo shima nguwe washima udido shawe nguwe iveri shawe 2025 nguvanwe iveri buwe shenenge bamheo vigima bavilu pina vineo yako we warun kwa yamo wako abagana kwa wako uzuwansha kwa welu kishima ya Aondoga bamnenge o mba zuusha bamnenge mba Aondoga yeri yo zuwanga kwa yemi kikpe chachu oheni kwa la kape na lunjela Aondo ngwemba mhena mbamhemba talu hen shawe bamhemba mamali ovi hen shawe yo vilam shawe dan bamhemba ilam shatalu tip bamhemba ikaye sesi zakelaga bamhemba ikaye sesi nongo yolo waze bamhemba la zuwashamba Aondoga bamhemba Aondo shavesio ko usesi zaikula ko usesi se ko usesi bangi ko usesi tap ko usesi hip ko usesi hengim ko usesi tomato ikaye wo sele se zanzayo ilue dominion wo tomato wo yipo wo chibishi hamajiri wo zichiminchi kam henu Aondo shawejela Aondo te kayo na wene ishupa ilusha keve uzege mbam gerevu ilusha keve ushab noni puru ilusha keve taha ulusha keve hama kwa ilusha keve Awashima Aondo jela mana Aondo veve dido a konfa Aondo gema kwa iveri nanene kwa welu kishima nane aho shave made moru kwa alu evu vanenge shameto mu Aondo yo Aondo nuwa adam vadu ova baki ki shoibo pa Aondo kendeye une wawo faya kicho kisha uta nene Aondo kendeye une wawo faya Aondo yemda wanya ifa inya akala showo ifanga ayemeda wanya ifa ayire kae iyo ye yanya awanya ifa okpanaka hanya na ayacha yamgukana weme udo Aondo shima to a point that aso ye wo ruwe ifanga hachu ifana e shire sha we ya ayina oga na ha Aondo shire kwam nenge okpirimo yo no avadu ekitso Aondo va ve no adido ve vona ku kayomba ve vi hushima nega ka adamu nyenvi hushima nega uyele shi uru oru ne ka didoje uye muda ko kondu nyam uwe nyam uyele ozeru sha chuchiri ndiri na kuku Aondo shima yo nene nginina alwe ka teru ta nene yo mana wefa alwe ka uruta nene uruta nene ya mana wefa mana genjimeo pa Aondo gemajimeo ga mvanenge kwa Aondo kene Abraham akayele Abraham aduo ne tsevo utala zuwa iverin aka wone duwe ki tawo duwe ki choyo duwe ki yoterusha injane ya ta mantioma yote kavi shape mhenu olune etalu oruheni kwa etalu na nuluheni la oheni kwa echoina oheni kwa yoteruna yo alwe mbamhemba hi yawe kamba mpav kamba ayongu kamba zuwa Imongu mnenge kwa keti yangi gane mzaha kwa toti mnenge onumba akiga yanve vaduwe shunu moto viva mkoho uve onumba akiga eve vasu teruti chi yam kure onumba lave kame keba kela kwangu don hiti na hana injana yo Aondo so wene sesi zuwa Imongu kwa dono duwe kene vesi mva nengi yo Aondo te ma du Abraham na akawone Abraham hi na Abraham verin shikaye Abraham alu verin joyam ti mva nenge ki numeri icho kisha trata ivisha kunu karuwa Aondo nawada wone iveri mba Israel dido hile ikie umasityo uyangi hi tonne mgu verin cho itib dido mgu ve kame cho itib ngohone verin ite ikundu cho itib yo
yo utele vasha choitim. Mgukame shoibo mankume managere shoibo wuse. Mgukame tele vene do yange bi yem. Banave yem. Kochano be. Bampave be. Ayongo be. TV nyoki shagbave e 2025 aluvane TV nyoki shagbave on TV unde kon president ashiere on TV ado atsuwa onu batimba gene mbave zuwa chomi vesi onu TV zuwa chomke government onu TV zuwa chomke soldier onu TV zuwa chomke police onu TV zuwa chomke party onu TV zuwa chomposu posu onu wasemba party tele zuwa vesema mgukame tolo wase lunena iverin mba pasinim kani maondo ngohone iverin mgukame mba party lunena iverin inyai TV do business pa TV do televe choy tip di do kwa momyo pari shoibo piene pie televe choy tip di do ikundune yo 2025 ado avane iverin avane pevi arisinемliam kiti Yesu Kristo amen kamo one win pastor Tena Yoza mvenelo ho didoye.